Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura fó lisensa operasionál ba Institutu Teknolojia Saúde, tanba kursu iha institutu ne'e diferente ho ensinu superiór sira seluk. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório hateten, durante ne'e ekipa Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura no peritu balun halo avaliasaun ba pedidu husi Institutu Teknolojia Saúde ne'ebé maka estabelese iha São Miguel Arcanjo, Comoro, atu hetan lisensiamentu operasionál. Ho nune'e governu fó lisensiamentu operasionál tanba Institutu Teknolojia Saúde iha kursu haat ne'ebé mak diferente ho kursu iha ensinu superiór sira seluk. Tuir governante ne'e, kursu ne'ebé mak Institutu Teknolojia Saúde loke la'ós hala'o prátika iha ospitál sira, maibé ho kursu integradu ne'ebé mak hala'o prátika direta iha komunidade nia leet. Kritériu sira ne'ebé sira prenxe tuir kritériu ministériu nian, liuliu iha Diresaun Ensinu Superiór, Siénsia e Kultura. Tanba ne'e maka ministériu aprova haree. Agora, kursu sira ne'ebé sira fó mai, sira-nia kursu haat, maibé la hanesan ho kursu sira seluk ne'ebé eziste ona. Sira-nia kursu sira-ne'e halai liu ba integradu, ba liu kedas komunidade. La'ós ida hanesan fali ba tenke ba fali tuir iha ospitál, la iha. Sira-nian ba liu kedas iha komunidade, sira mós iha MBBS, ida ne'ebé ita hatene katak MBBS ne'e eziste iha nasaun haat de'it, Índia, Pakistan, Austrália no Inglaterra. I tékniku sira haree katak sira prenxe kritériu, sira iha profesór, tanba ne'e mak ami fó lisensa ba sira. Agora, kursu ne'ebé hanesan lae, kursu sira-nian ne'e, kursu ne'ebé halai liu ba integradu, ba liu kedas iha komunidade. La'ós ida tenke ba prátika fali ospitál, ne'e la iha, sira-nian ketak. I tanba ami konvida mós peritus internasionál husi Malaysia, haree asuntu ne'e, tanba ne'e mak. Daudaun ne'e universidade no institutu privadu no públiku ne'ebé mak eziste iha rai-laran hamutuk 20, husi númeru ne'e universidade no institutu públiku hamutuk tolu. Lamberto da Silva, GMN.